Video jama ma guna. Mate no ni ga te ni ma du abonné, mate no ni ga te ni ma du like? Boro yaŋ go no doŋ i ga du abonné, i ga du like, jama ga i video guna, amma i ga di kokor bando ga. Da ngey na video taŋ, boro kulu si a guna. Ba borey na guna, a si ba boro hinka wala ihinza. To, i baayaŋo kulu, i koy ga ngey akantey daabu no. Koy ngey akantey daabu, akantey go private. Private ni ma daŋ ga ci, da manci iri nda nin abonné care se no, ay yadda ni se ma di ay video, ni si hin ga di ay video. Da a go daabante binde, day ni video go TikTok, zarma no, manci zarma no, kala day da cin ciina no ni bisa. Boro kulu ga hin ga di a. Yaadin ga borey ma haggoy, i ma video guna ma boori, boro kulu ma koy nga wana, da a gar nga wana go feeranta, a ma daabu, a ma ka. A ma ci ay se, wo-din ga no ay ga bay kaŋ cimi no a go goy. Ay sanney go ga borey tonton, Irkoy se. Iri ma furo video ra, ay ma cabe araŋ se. Ma guna beene, neewo, danga mate kaŋ iri ci nd'a, ni ga di neewo hayu-hayu ize hinza din. Ni ma furo i ra. Danga mate kaŋ ni di a kande ni se nango, ni ma furo parametro do ganda, suubanyaŋ ganda wana nangu kaŋ ay na jeerizo din te. Da ni furo noodin, a kande ni se nango. Da a kande ne ma furo neewo suubanyaŋ hinkanta do, kilayzo din do. Da ni furo kilayzo din do, to, ni di, za ni furo kilayzo do, a kande ni se nango. To, ni di nango wo, a go wiyante. Ay wo ay wana go wiyante. Nin kulu kaŋ ka ga ni wana go tunante, ni ma ni wana wi. Da a go tunante, boro kulu si di ni hay kulu. Danga mate kaŋ ay na araŋ fahamandi nd'a, boro kulu si di ni hay kulu. Hiijay wande yaŋ go no kaŋ i ga ba ngey ma TikTok guna, amma i si ba boro kulu ma di ngey hay kulu. I si ba ngey ma fe. Borey din da i ga ba i ga ka ga tunandi ne. Wo-din ga hay kulu, ba daray yaŋ ra no ni te ga ni video taŋ, boro kulu si di a. Da ni ga ba ni ka ga tunandi. Amma nin kulu kaŋ ga ba ni ma video te boro fo ma di a, da ni ka ni ga wi mate kaŋ a go ya wo. Boro kulu kaŋ ka gar nga wane go tunante, ni ga wi. Da ni ka gar a go wiyante mo ya wo mate kaŋ ni di ay wana go mo, ni ga fay d'a yaadin. Simple. Video a nangu kaŋ a ka to nga me no. Araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma video partager ɲa-ka-fo-siney se. Ngey mo ma du ga nafa nd'a. Boro ma si a gaayi ni hinne, ni mo ma du ga furo sufura ra. Boro fo kulu kaŋ se ni na taŋ da a nafa nd'a, ni mo ni ga du sufuray ga tonton no. Araŋ ma video partager Irkoy se. Ay go saabu araŋ se. Like wo mo, ba sohõ ay ga salaŋ. Ay ne a si ba like. Wo cine ga like, wo-din no ga borey décourager. Waati kulu i go salaŋ, i go ne ngey ga ba, ay ne hã ciina ma fatta, ay ne hã ciina ma fatta. Boro kulu kaŋ fatta a go borey tonton. Imma comédie no, imma dooniko no, imma théâtre ize no, imma bora ga borey tonton no danga ya-cine cine. Da araŋ di a video a, ba haya kaŋ a cabe din ga kaanu ni se, ni ga a bay no. Déjà ni wo ni ga haya bay. Ma like. Za ni di video a ciina, ba ciina ma ga ma like. Like wo din da a ba gumo ga naŋ TikTok bumbo ma bora video a tutay nangu mooro. Zama a ga di kaŋ a go ga kaanu borey se gumo. Yaadin ga ngey ma soobay ga say ciina, a ma furo ciina ra ga boori. Araŋ ma like.